All Assam Manipuri MEIRA PAIBI APUNBA Lup AAMMPAL ASSAM ge HANNA ge President Ima Sanathoi na Manung Matam Chadana Leikhidaba Da Tongan Lup kayana Awaba Phongdorakli Lup sing adugi manungda APUNBA Manipur Kanba Ima Lup All Manipur Women's Social Reformation and Development Samaj All Manipur Tammi Chingmi APUNBA Nupi Lup Manipuri Chanura Leishem Marup Iraipak Inat Chanura Loina Silon Nongpok Lengak APUNBA Nupi Lup Nongchup Imphal Palem Ima APUNBA Lup Thoubal District United Women's Organization APUNBA Lup Bisnupur Extrajudicial Execution Victims Family Association Manipur Kwaramban Kaitel Semgat Sagat Lup PAIBI Ima Kaitel Women's Vendors Welfare Union Pauna Kaitel Women's Welfare Organization United People's Front Manipur National Identity Protection Council Coalition Against Drugs and Alcohol Manipur Peace and Integrity Council amade All Manipur Progressive Farmers Association yauri Lup sing asina punna thadurokpa Awaba Phongdokpagi cherol amana hai Ima ingudam Ongbi Sanathoi Joypur Part 2 dake Leikhidaba ingudam Mauro Change loinabini Mahak Masagi chahi Humputara Taret Sukre Mahakna Assam da Taripa Manipuri Singh Manaba Thakta Puraknaba amade Nupi Singh Fidam Ngaknabagidamak Matam Sangna Kathokpaga loinana thabak tawrakhi Manipuri loan asi Nipan Suba Schedule da Chalhannaba hotnabada chawat thawdang lauduna Delhi da ihau changsinbadasu Mahakna Mangjil Thana Saruk yakhe Manipur Levy 2008 The Spirit of Freedom haiba thimda Silchardagi Imphal tamna khongna chatkhiba lamsang khongjadaduda Ima Sanathoina thauna leina saruk yakhe Chahi khudingi pangthokpa The Great June Uprising and Unity Day gi thoramdasu Assam gi delegate sing luchingduna lepalaitana saruk yarami Masida nattana Laibaki issue kayada mangjil thana saruk yarambi luchingbi amane Ima asi miyangi yaifanaba thabak kaya tawbagi damak Manipuri Sahitya Parisad Assam na ikai khumnaba utkrabani Ima Sanathoina Leikhidaba asi Assam da leiriba Manipuri singge achouba mangjaba amani Ima asina Leikhidaba da inung manungna thengna horiba awabada Lup sing asina saruk yari Ima gi thawaina sembiba mapu gi nakta ingna chikna leiba oirasanu hainasu cherolasina makhat tari